Tæ yoo phi paralok, tæ kattæ yow pynyoo phi ni thaw sah i mo, ni u homestay, pyrtu u Apna Ghar na. Tæ yow hiar cha room, yow lai pynyoo phi mo, i dang ne si poi u ñi cha Haflong. Tæ kattæ yow lai u ñi, tæ chwa lai u ñi tæ ong, pynyoo phi du ni u homestay wa sah i, ma yow bang phi o, ma em ba kwah u poi tæ phi leh je phi hi poi se. Ni u pyrtu ni homestay tæ Apna Ghar nei tæ bha tæ kwah hi pynyoo phi toh yow bang ware. Pait yoo phi nong. Please do not touch plants. Kamni na lai. Chitai thaw sah i. Pait katu solar ya. Oh shit. Kamni na thaw sah i. Atæ. Heini leh hoi he. Ya. Ni thaw chong. Pait tæ chitai yoo. Yow bang ha nong. Yoo. Heini reception ngi. Yow bang bha ni thaw ya. Pyrtu Apna Ghar na. Katu yow pynyoo phi. Sa jrong pait ti krok ka. Yoo phi nong. Chin i jrong thaw sah i. Yoo. Ni toh homestay yoo. Pait uni u view kamra khali u. Tæ chatai pait nong ni view. Yoo. Chitu leh dang em. Pait uni u tæ thaw sah i. Hey. Drop and tidy. Wi kamra, ar kamra. Atu kitchen de. Ini tu kitchen ya. Kamni yow bang phi mo. Ini ha Haflong em ni. Tæ paralok kattæ yoo phi poi u ñi nong chini ong i Circuit House yong Government of Assam mo, Dima Hasao District, Haflong. Tæ pynyoo phi mo yang. Tip i em chitæ, i tip i ra tu guide i, ya i local guide. Pait kamnu rak leh er tu sngu ya. Nga pa mih ba ya pha ya, poi pa bi i tæ. Ha? Pait kamnu rak leh er tu sngu yoo phi nong, bun leh er hok chini yoo. Poi bam leh er i chini. Dokot i bam leh er cha Silchar. Yoo. Yoo tympang ha nong ni thaw pait. Yoo. Yoo tympang hok sakhiat yoo. Yoo. Very, very beautiful yoo. Oh, ham pia itai. Bru poi uñ. Yoo bang hi nong, pait em hi bru poi uñ leh yoo. Ha, poi chini thaw tæ yow bam barum mujai kattæ. Kamwa bam i kani leh er, kamwa bam barum mujai. Pait bi tyrchaiñ ha tæ sngi tang kattæ leh toh biang tæ ka leh er tæ ma tyrchaiñ tæ ka sngi lem pher re. Pa ni bru nang sarom bha ka ti bri daw sarom ga. Dara apa? Ha? Sarom bu ma. Katu mi am thai. Pynngat sakhiat tæ paralok tæ kamnu ong i phi yang pynyoo phi katai ka view chatai mo. Yang. Pait yoo. Yoo phi nong heini chong ya tæ tæ. Tai view chatai yoo. Ka jingpynngat tæ. Tæ bari re klam. Ye yoo ka klam. Daily, daily. Tæ bru i khi ki dahap i ma. Tæ bari re klam tæ. Pait tong pait ma paralok. Ni, bam. Na tali kti da sung. Pait yoo phi kamnu. Best bha yoo. Open sep ai gari kiti thaw yoo. Thung i dui jhurhaw. Pait yoo. Yoo bang ha yoo. Yoo. Da paman hanger ki nga tu yoo chondu rakhi. Ha? Woman vlogger ka, mu paman hanger ki yoo. pyrthai katni sngi mo, pyrthai beit dur, pyrthai beit video. Catherine. Tai jingkeiñ yo. Tai ka jingkeiñ ma ju yo bha ring video ki jan. Zoom ka tiaw. Tai jingkeiñ train. Batai pong train ham pia lai hi yo. Biang ka lu nang ne. Khai sap hi nong. Phi yo phi chatai ka view. Yo. Tai ka view. Tæ katu yo phi u lai cha kani ka park mo ka ye kani mane Dubi Line. Yo pyn yo phi mo mane poi chatæ. Ju chi ju ken ten ti bare reklam itæ bha tæ nga du ring hi pyn yo phi. Tar ka mama ya khong la start klam tæ. Pa yo ter chia bha. Ter chia bha tæ ka sngi. Assam Tourism. Ga um ga ri bang la ka, nga ri yo ka, tu video yo bar ka um ga. Chu ta thaw uñ tæ man poi ka yo. Dinu, dini nong kyndon lai. Khim tæ. Katu ka tæ ka Dubi Line mare, Dubi Lane mare, ye kiu. Oh, tu ding do or ya. Lai bai ma. Ye sakhiat inu ding tæ pai kamnu di dem i o. Do or. Pynyoh phi kam tu hi chat tu thaw Shillong mo ong phi ye tu pak phi nan palok ma ga yi jai palok atu. Pai yo. Rap sari ma kam tu hi Shillong ye. Kam chi tu hi Shillong ye rap sari ma ga ya. Ya. Katai tai jingkeiñ iwa yoo hapoh dur nga ong ma du tai bang bre kan. Nan palok, Assam nan palok kani. Yo, tæ gu um di jyrngam. Bai da. Katu lai pynyoh phi ha katai ka jingkeiñ iwa yoo, kat cha wa yoo le famous ko tai ba jingkeiñ ki lai chon dur ki. Tæ i le lai nga tæ ri bang bre tang katæ le to da poi tæ man tæ yoo sa ra hap lai bai lai chon i ka sa. Yoo ne katæ ka nam u da poi Haflong i le da poi chon i ka tai ka jingkeiñ ne. Yang pynyoh phi ti ngut i ya. Ato mo pra la kam ko tu ka nan palok ba em cha Shillong rap sarim ngo. Ong mat ato mo. Ha? Kani ka pak heni yong Assam, Haflong. Rap sarim ma kam tu ba em cha Shillong. Ya, ini tæ jingkeiñ. Heni lum gi ma. Ya. Di tai poi ka tæ dini. Ini di sini kayak di sini. Oh. Ini duplicate ini to ra. Siam bha dang ne, rukom sap. Kamni bun bha bha pai. Poi u ni kani yaw Haflong. Bun hoi pynah dia. Pynyoh phi. Ni yaw Haflong. Pa iyo phi tæ yaw Haflong ya. Ti jhur local bai dai ke. Wislas man tu de mare. Ha? Ti plung ye ti saat ma dai chini am tu. Wah hi kali no? Anu dai ye. Ha? Nang khai ma? Kato? Kilo kato koria? 50. Oh. बाद में बन, हाँ। Ini dai tpu ya. Tu dai tpu. Ha? Nga yoh hini chan de han em itu de. Pati so bread no? Ha? So bread bejam no? Itu ke. Ayo jo hi ne ti tu. Ari pher bere ra. Siang pa. Kwai be. Lady tai de kandon. Rep serim nga kam ya Shillong hi na. Ti des. Ha? Ye re khai. Dai so. Kamai ye tæ yaw ye to. Ha, kamai yaw pi bi war ka yo. Oi, da khum nya dung. Ati jelang. Jam. Ha? Man khait ya. Thank you. Kumai tæ yaw. Ke pa sap hok ki chini. Am tu. Am sap hok ki chini am tu. Uya e mo hini. আর 60 রুপিয়া মন বলো, 30 রুপিয়া লেকে দেখুন, 60 রুপিয়া। Katu lu wan noh icha hotel. Ha?